Ma tervitan teid Räpina metodisti koguduse valmivast hoonest ja rõõm on olla hoones, mis on kohale toodud Pindi külast ja see hoone on algselt ehitatud Pindi külla vennaste koguduse palvelaks. Ja meie saime sellest ka teada siis, kui see olime selle hoone omanikud juba ja arhitekt avastas, et sellele hoonele on väga eriline ja väärikas ajalugu. Ja me oleme Jumalale hästi tänulikud. Oleme võtnud oma koguduse selliseks palveteemaks ja ka selliseks visiooni ja nägemuseks hetkel, et meie ja meie lapsed me ehitame üles selle, mis on kunagi lammutatud või kunagi olnud väärika ajalooga ja me südames seda on täna siis teha. Nii et hoones on olnud, kui ta oli Pindi külas, siis vennaste kogudus käis koos, siin oli koolimaja ja venestamise ajal toodi ta siia Räpinasse. Meie jaoks on see suurepärane asukoht kirikesed küla, aga siin oli siis Räpina tarbijate ühistu, kontor ja siis ta jäi tühjaks. Ja meie jõudsime siia siis 5 aastat tagasi, aga Räpina metodisti koguduse algus sai taas kord nii öelda alguse ühest väiksest armsast perekonnast. Ja see perekond kohtus siis Vabaduse tänaval, kus hakkasid koos käima Richard Utso, hakkasid koos käima siis ka siin kohalikud Ester Kolbakov. Ja see oli nüüd see selline keeruline aeg, kus avalikult väga ei saanud usku välja elada, aga nemad tegid ikka selliseid sünnipäevasid, käisid koos, pidasid pidu, aga tegelikult jagasid Jumala sõna ja palvetasid. Ja ühel hetkel Richard ütles, et ma olen valmis oma hoone alumise korruse ära müüma, et kogudus saaks ametlikuks ja ei olnud juhti. Ja Tartu metodiste kogudus siis oli algselt valmis looma filiaaleid Räpinasse ja leidsid siis sellise noormehe nagu Olav Ilumets. Ja Olavi oli siis südamega seda tööd siin tegemas kui diakon. Ja Olavi alguses ütles, et mina vaimulikuks ei ole valmis saama, aga diakonina ta hoidis seda tööd väga-väga südames. Ja see oli nüüd aasta 86, kui Olavi ütles, et me peame ära registreerima ja ta oli väga valmis seda tegema ja ei olnud üldse lihtne sellel aastal ja ajal seda teha. Paperid olid juba laual ja peaaegu valmis allkirjastama, kui järsku mingitel põhjustel Olavi saadeti Tšernobõli taastama kõike seda, mis seal oli vaja teha ja ta viidi minema. Aga Olavi ei jätnud. Olavi palvetas seal ja kogu see väike Räpina perekond palvetas siin Vabaduse tänava hoones. Ja kui Olavi tagasi tuli, siis oli juhtkond vahetunud, kes teadsid selle koguduse registreerimisest, aga vaatamata sellele otsiti üles just need inimesed, kes olid meie paperitega tegelenud ja öeldi, et me vajame neid homseks. Ja need paperid saadi järgmiseks päevaks ja 88. aastal 16. märts 1988 registreeriti Räpina metodisti kogudus. Ja koos siis käidigi Vabaduse tänava hoones ja see hoone saadi täismahus siis Räpina kogudusele ja teeniti seal kogukonda. Räpina kogudus on alati jäänud silma paistnud Eesti metodisti kirikus Eesti liikuva kogudusena. Et on tehtud missionitööd, on kogudusena käidud erinevates sõpruskogudustes nii Eestimaal, kui tegelikult ka on Soomes käidud, on liigutud erinevate konfessioonide vahel, et selline julgustaja and vist on see, mida mina ka olen siis oma 12 aasta jooksul siin Räpina koguduse keskel näinud. No see bürokraatia teeb oma töö, et ühel hetkel me siis nägime seda, et see Vabaduse tänava hoone ei vasta nendele tingimustele ja me ei suuda neid täita, mida siis päästeamet meilt nõuab. Ja siis me olime selle nii-öelda sellel teelahkmel, et kas me teeme täismahus renoveerimise või me hakkame otsima midagi muud. Ja nende kõikide mõtete ja finantsaruandluste keskel me siis olime valmis hakkama vaatama ka teist hoonet. Ja mõned majad olid, aga need ei olnud päris need, kus me tundsime, et me tahaksime edasi liikuda. Ja ma mäletan, üks kohalik ettevõtja tuleb ühel pühapäeval minu juurde ütleb, et ma leidsin hoone. Ma leidsin hoone ja tead, ma juba tingisin ka väga hea hinna ja see hoone on siis see, kus me täna siin oleme.
Nüüd juba 5 aastat me kogudusena oleme kõrbeteekonnal tõotatud maa suunas ja see tõotatud maa on see meie jaoks. Meil on kokkulepe, et me ei nurise ja sellepärast, et me teame piiblist, et Jumala enda rahvas nurises ja nende teekondadeks kordadeks pikemaks. Nii et me proovime olla tänulikud ja tõesti ka see rõõm meie sees teeb meid tugevaks. Nii et me käime hetkel koos pühapäeviti hoopis rendipinnal Koivamajas, aga kolmapäeviti me kohtume siis juba siin hoones suvisel ajal ja soojal ajal. Kui vihma sajab siis sees, kui on ilus ilm siis väljas, et palvetada ja õnnistada seda algust siin, et me saaksime edasi liikuda. Meie oma koguduses noorte tööd hetkel ei ole. Laste tööga on meil selline asi, et kui kohal on kas või üks laps, siis tema peab kogema seda, et tal on hea olla siin, kus on tema vanemad ja et Jumal armastab teda ja teenib teda just sellel viisil, mis on tema vajadused. Nii et lapsed peavad saama teenitud ja kogudus teab seda, et on laste laulud liigutustega, kui on kas või üks laps ja tehakse seda ka siis, kui mind ei ole. Väikestes kogudustes on ikkagi ka pastori roll teenida neid eakaid, kes on kodudesse jäänud. Nii et see on kindlasti ka üks meie koguduse selline tugevus, et kui pastor unustab, siis tuletatakse meelde, et meil on veel inimesi, keda me teenime ja armastame ja nad saavad teenitud. Nii et selline väike, aga tugev kogudus, koos me siis käime erinevates kohtades hetkel, aga igatsus on jõuda siia Pargi tänavasse, mis on tõesti kirikesed küla. Sest et aknast sa näed nii vallamaja, kui koolimaja, kui poodi ja mis on veel põnev on see, et tõesti see kogukond meie ümber igatseb, et see hoone saaks valmis. Nii et see annab meile natukene, paneb pressi peale, aga samas me näeme, et Jumal ülevalt varustab ja meie teeme oma osa ja tegutseme edasi. Nii et me oleme Jumalale hästi tänulikud, mina olen isiklikult hästi tänulik selle kogukonna eest, sest nad tõesti on teenivate südametega. Me tuleme kohale, me saame teenitud ja ma usun, et seda teenimist on märganud kogukond ja migatseme jõuda ka kaugemale, nii et migatseme, et see unistus saaks täituma siin ja me saame teenida kogukonda ja kogudust ja kasvada siin selles paigas.